Mayung bai soprop jagoi Jumbari amsayo horkuthugo thainani nangkha khoroksa umor sakrajak o pati mungbai belai kheno kirkoro tai urumur nanglaikha amsayo pati mungni amsayo thwijak o bukhuk o karono tui mungye kami lamuo lahar kasulaikya amsani lukurok o pati mung patikha phungni achuk jorao aboni yagolono o pati mung koktuma manei bolong naikhung manjak barja officer rok o pati ma jaga naimathang rok thangui sogikeno tongkosom tongnai lukurok khaduma phunuka ulo phanyani nangkha mungiya thanani police rok belai kheno tungphara laika o pati mung phatikhe loronai nelagi hambai कागज पत्र पूरा मैंने मंत्री मंत्री जो तुम्हारा बनाए